kelihatan atuh. Kita pakai lampu sorot aja. Seharusnya ini Ih, habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya Bunda? Mudah-mudahan ada dalam keadaan sehat dan juga afiat. Ya, walaupun cuaca saat ini benar-benar sedang tidak menentu ya Bun ya. Kadang hujan banget, terus tiba-tiba panas dan sebagainya. Makanya tak jarang di musim seperti ini batuk, pilek, apalagi yang ada masalah dengan alergi terkena imbasnya. Seperti anak saya yang bungsu, Alarik 2 minggu ini kan Alarik kena demam, batuk dan pilek gitu. Seminggu pertama demamnya udah hilang, akan tetapi batuknya terus-terusan ada. Karena penasaran, maka hari ini saya cek ke dokter dan ternyata memang ada penyempitan di saluran pernapasannya karena alergi, dan itu salah satunya mungkin imbas dari pneumonia yang pernah menimpa Alarik. Di video kali ini saya ingin berbagi pengalaman ketika saya menggunakan alat nebulizer Omron dari Omron tipe C28. Nah, kenapa saya menggunakan alat ini? Karena untuk kasus anak saya yang bungsu, dia pernah terkena pneumonia kan, seperti yang pernah saya ceritakan sebelumnya, di usia 3 bulan sampai setahun lebihan. Nah, karena riwayatnya tersebut, makanya ketika Alarik ini terkena flu atau pilek dan batuk, itu suka agak spesial Bun, suka ada sesaknya gitu. Oleh karena itu, waktu itu DSA-nya, dokter spesialis anaknya, menyarankan untuk memiliki alat nebulizer di rumah, dan saya memilih Omron tipe C28 ini. Ini kalau di apotek Bun ya, dulu harganya itu sekitar 1 jutaan, itu sekitar 3 tahun yang lalu lah, 3 tahun kurang yang lalu. Dan setelah 3 tahun ini alhamdulillah masih berfungsi dengan baik. Cara pakainya pun mudah banget Bun ya. Jadi kita tinggal memasukkan cairan nebunya ke sini, kemudian tinggal diklik aja tombol yang ada di depan ini. Nah, itu udah langsung bisa dipakaikan ke anak kita. Kenapa memang perlu memiliki alat nebulizer ini di rumah? Karena memang ketika menggunakan alat ini, si obat itu langsung dia tuh tepat ke sasarannya, yaitu ke saluran nafasnya dan ke paru-parunya. Dan cara kerjanya itu lebih cepat dibanding dengan obat biasa. Walaupun ya pada prakteknya ketika pengobatan tentu saja selain di nebu, Alarik juga minum obat-obat yang lainnya seperti obat batuknya. Dan karena Alarik dipicunya itu karena alergi, yaitu dia juga dikasih obat alergi oleh dokter. Detail alatnya seperti ini ya Bun. Ini kepala alatnya. Ini ada tombol on off nya, kemudian ini selangnya yang mengarahkan ke bagian untuk nebulizernya. Dan biasanya saya pakai yang ini karena kalau Alarik kalau di nebu itu harus dia dalam keadaan tidur, karena kalau nggak tidur dia suka kelayapan kemana-mana, lari-lari atau rewel, nggak mau. Nah, sebetulnya bawaan dari alatnya ini sendiri, satu kotak itu sama yang kayak buat apa ya, yang nafas itu di hidung ya gitu ya Bun ya. Tapi kebetulan punya saya hilang karena udah 3 tahun lalu dan lupa nyimpennya di mana. Dan yang sering dipakainya yang ini, jadinya nggak bisa dikasih lihat. Nah Bun, untuk obat yang saya gunakan untuk nebu Alarik, biasanya saya menggunakan 2 obat, tapi hari ini saya dapat 3 karena ada rekomendasi baru dari dokter anaknya Alarik. Yang pertama, kalau misalkan batuk pileknya itu nggak terlalu berat, cuma ada terdengar dahak gitu, biasanya saya cuma menggunakan cairan NaCl saja. Dan biasanya saya menggunakan satu suntikan penuh gini ya Bun, sekitar 3 mili, dan saya menggunakannya 3 kali sehari itu. Tapi kalau misalkan batuknya agak berat juga ke nafasnya, saya biasanya menggunakan Pentolin.
Ini bisa didapat bebas ya bun, di apotek pun bisa dibeli. Harganya sekitar 15 ribuan satu tabung gini. Dan saya biasanya menggunakannya 2 kali, malam dan juga pagi hari. Nah ini. Nah untuk hari ini ketika cek lagi alergi, karena alerginya batuknya juga agak sesak, dikasih lagi rekomendasi dari dokter. Tapi kalau ini kayaknya harus pakai resep dokter ya bun ya. Ini namanya Metropen Ipratropium Bromide. Kandungannya sama salbutamol sulfate, tapi kata dokternya yang ini bisa lebih cepat dan lebih kena gitu. Nah, kelebihan dari pakai alat nebulizer ketika anak batuk pilek, terutama yang batuk pileknya agak spesial karena faktor alergi atau pneumonia, dulunya punya riwayat pneumonia. Kalau pakai nebu itu menurut pengalaman saya sih lebih cepat ya bun ya. Pernah suatu kesempatan itu Alrik tuh sampai si nafasnya itu ketika tidur terdengar grek-grek banget gitu, dan di punggungnya juga sama, saya kedengaran grek-grek banget kayak gitulah. Saya nebu pakai Pentolin, 2 kali nebu itu sudah nggak terdengar dan nafasnya udah mulai kelihatan enak gitu. Dan memang kata dokter juga ini lebih efektif itu karena ketika digunakan, nah si uapnya itu, si asapnya itu langsung masuk ke saluran napas, termasuk ke bagian-bagian yang memang agak susah dijangkau seperti saluran pada paru atau saluran napas bagian dalam. Nah baik bunda, itu pengalaman saya menggunakan alat nebulizer untuk batuk pilek anak yang agak spesial, terutama yang pernah punya riwayat pneumonia atau alergi. Nah mudah-mudahan video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen dan juga subscribe. Dan sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.